السلام عليكم ورحمة الله. Donc اليوم غادي نشوفو les structures itératives ولا نسموهم حنايا les boucles. C'est quoi une boucle? Une boucle, c'est une technique qui permet de répéter les mêmes instructions un certain nombre de fois. يعني عندي مجموعة تاع les instructions قال exécuter هم لي 10 fois, 20 fois, un nombre اللي يكون déterminé à l'avance، ولا قال دير لي l'exécution تاعهم حتى وين l'utilisateur يقول لك arrêter، ولا par exemple كي تبدل القيمة تاع متغير. D'accord. Donc عندنا trois types de boucles: la boucle pour, la boucle tant que و la boucle répéter. في هذا الفيديو غادي نشوفوا la boucle pour. La boucle pour, la syntaxe تاعها كيفاش تكتب؟ Donc نكتبو pour، عندنا un compteur reçoit، نعطيه قيمة ابتدائية تاعه la valeur initiale jusqu'à la valeur finale، ونديفينو un incrément اللي هو le pas تاعنا. Ensuite عندنا le bloc d'instruction تاع la boucle تاعنا اللي هو غادي تريبيتي، غادي نبدلوه plusieurs fois، غادي نديرو ليه l'exécution تاعه plusieurs fois plutôt. Voilà, le compteur تاعنا هذا c'est une variable اللي عندها deux types، يا اما تكون un type entier ولا caractère. ما نقدرش نلاقوها réel، ما تقدرش تكون booléen, ainsi de suite. يعني تكون يا اما entier ولا caractère et pas chaîne de caractères. Donc le compteur تاعنا هذا يبدا من la valeur initiale ويكمل حتى la valeur finale. Le pas تاعنا اللي هو هذا le pas تاعنا، donc c'est un entier qui peut être positif ولا négatif، وتاني نقدر ما نديرهاش كامل. صحيح. Donc الا ما درتش انا le pas تاعي، par défaut sa valeur sera égale à 1. الا ما درتش le pas معناها راني نقول لك le pas تاعي راها égale à 1. صحيح. Dans ce cas, le nombre d'itérations اللي هو مجموع شحال تاع les instructions اللي غادي exécuter هم، اللي غادي ليهم l'exécution تاعها. كيفاش ندير باش نحسبهم؟ نجيب la valeur finale moins la valeur initiale plus 1. Donc شوفوا هادي en détail في un exemple. شوف معايا هنايا. Donc عندي un exemple: lire nb، عندي une variable nb، ندير la lecture تاعها باش ندير pour i reçoit 1 à nb moins 1, faire écrire i. شوفوا l'exemple هذا en langage C. En langage C, la syntaxe تاعها تبدل شويه. Donc déclarer هنايا un compteur اللي هو i تاعنا. طيب، بعد la boucle pour تكتب كيما هكا: for entre deux parenthèses. عندي trois déclarations séparées par des points-virgules. La première déclaration اللي هي l'initialisation، باش نقول له i par exemple reçoit 1. La deuxième déclaration اللي هي la valeur finale، وهنايا نديرو فيها une condition، يعني قال مادام ال i راه inférieur ou égal à 10 par exemple, c'est bon. و l'incrément تاعي en langage C لازم نزيده ونكتبها بهاد la façon: i plus plus، ولا une incrémentation كيما اللي قلناها حنا في les instructions élémentaires ولا في les expressions arithmétiques: i reçoit i plus 1, incrémenté بال 1. هادو les deux instructions sont équivalentes: i reçoit i plus 1 ولا i plus plus. الداخل في la boucle pour، لو كان ندير كيما شفنا مع ال if، لو كان ندير يعني les instructions تاعي غادي يكونوا entre les deux accolades. Dans le cas ما يكونش عندي les deux accolades، يعني غادي نديرو instruction وحده تكون تابعه la boucle تاعنا. نخلو les accolades تاعنا. اش غادي نديرو الداخل؟ Printf entre deux accolades نديرو pourcentage، ولا directement نديرو afficher le message bonjour par exemple antislash n, et c'est bon. هاد ال message تاعنا اش غادي يدير؟ غادي afficher لنا bonjour 10 fois. ها هو، هاي l'exécution تاعه. Donc شوف معايا هنايا. Donc voilà, afficha لنا bonjour 10 مرات. كيفاش عرفنا حنايا 10 مرات؟ جبنا la valeur finale اللي هي 10 puisque عندنا inférieur ou égal, moins la valeur initiale اللي هي 1 plus 1, c'est bon. هنا afficher نا bonjour، كنا قادرين ما afficher وش bonjour، كنا قادرين afficher و قيمة تاع ال i. شوفوا ال i، القيم تاع ال i اللي غادي تديهم هي. Voilà, ندير l'exécution من جديد. Donc هنا اش غادي afficher لي؟ غادي afficher لي 1 2 3 4 5 jusqu'à 10. القيم تاع ال i، القيمة الأولى تاع ال i كانت 1. من بعد une fois يدور غادي يزيد ال i، يزيد لها un. هذا هو l'incrément تاعنا، غادي يزيد لها واحد ومن بعد يفيريفي est-ce que راها صغيرة inférieure ou égale à 10. الا كانت inférieure ou égale à 10 يدخل la boucle تاعنا، الا ما كانتش inférieure ou égale à 10، كانت supérieure، يخرج من la boucle تاعنا. طيب، لو كان هنايا نبدلو l'incrément تاعنا، نديرو reçoit i reçoit i plus 2، غادي à chaque fois يطلع لنا ب 2. واش غادي afficher لنا؟ affiche لنا 1 في la première itération. عاود كي دار زاد لها ال i 2 ولا 3، affiche لنا 3. بعد كي عاود دار affiche لنا 5. ال quatrième itération affiche لنا 7، بعد affiche لنا 9. من بعد في l'itération اللي تجي من بعد زاد لها 2، vérifia تلقاها 11، vérifia est-ce que 11 راها inférieure ou égale à 10، تلقى قال لك non، donc خرج من la boucle و affiche لنا résultat، خرج وكملنا l'exécution تاع ال programme تاعنا. C'est bon. Donc هذه l'instruction d'incrémentation par 2 كي نكتبوها، يعني كيما كتبناها حنايا i reçoit i plus 2، ولا نكتبو i plus égal à 2. نعاودو نديرو l'exécution تاعها، ها هو غادي يعطينا le même résultat. D'accord. Donc هنايا ال i يا اما نافيشوها يا اما غير باش نستعملوها باش نحصلو بها le nombre تاع les itérations. كيما الاولى افيشينا bonjour، ولا الزوجه افيشينا قيم تاع، باش نعرفو la boucle تاعنا كيفاش تمشي. صحيح. هنا قال لك la valeur finale et la valeur initiale peuvent être des variables définies avant le début de la boucle de l'expression ويكون عندهم le même type que le compteur. القيمة الابتدائية والنهائية لازم يكونوا ماشي شرط يكونوا un، غادي يكونوا des variables à condition يكون عندهم le même type. شوفوا لنا قبل هنايا كنا بلي le compteur تاعنا وراه، أين أنت أيها ال compteur؟ Voilà le compteur تاعنا هنا شوفوا، il peut être une variable de type entier ولا caractère. نرجعو l'exemple هنايا، غادي نبدلو القيمة تاع i نسموها هنايا char، au lieu باش تبدا من 1 نقول هنايا pour i reçoit a i inférieur ou égal à z، نديرو i plus plus. I plus plus غادي afficher لنا هنايا، ما نديروش هنا pourcentage d في ال formatage، نديرو pourcentage c parce que القيمة تاع i راها ال type تاع i راه caractère. ندير l'exécution. Voilà، donc ها ولا affiche لنا كاع les valeurs تاع ال i اللي كانوا من a حتى ل z. C'est bon. كون نبدلوها هنايا نديروها d، اش غادي afficher لنا؟ غادي afficher لنا des valeurs numériques اللي هي les positions تاع ال i تاع le caractère a في ال code ASCII en entier bien sûr. طيب، هنايا 97، 98، 99. Bien sûr كي تروح تشوفوا كل ال code ASCII غتلقاو بلي les lettres كل وحده عندها un numéro، وهذا هو ال numéro تاعها غادي تافيشها. غادي تاني نبدلو نديرو pourcentage x باش نافيشو en hexadécimal. ها هما، donc هنا عندنا 68، 69، 6 A، 6 B، 6 D، 6 E، 6 F، ومن بعد نروحو 70، ainsi de suite. نرجعو لل cours تاعنا. Voilà، donc هنايا عندنا une seule remarque: الا كانت la valeur initiale inférieure à la valeur finale، alors on parle d'une incrémentation du compteur، sinon on parle d'une décrémentation du compteur. يعني le compteur تاعنا ماشي شرط يكون يبدا من ال début، من la plus petite valeur la plus grande. يقد يبدا من 10 par exemple ويروح حتى لل 1. هنا غادي تبدل supérieur، نديرو هنايا donc pour i reçoit 10 et tant que i est supérieur ou égal à 1. وهنايا au lieu باش نديرو i plus plus ندير i moins moins، نديرو décrémentation ونافيشو les valeurs de i. وها هو après l'exécution غادي afficher لنا القيم تاع i من 10 حتى ل 1. نديرو un exemple: calcul de x à la puissance n. X à la puissance n، هنا اش قالك؟ X c'est un réel non nul et n est un entier positif. واش غادي نديرو هنايا؟ نديرو déclaration تاع deux variables. ديكلارينا ال i تاعنا اللي هو ال compteur تاعنا غادي نحسبو به، ديكلارو ال n تاعنا اللي غنديرو به la puissance، بعد نديرو float. قلنا ال x بلي type تاعه réel. واش غنديرو؟ scanf. قالك non nul. Normalement نستعملو les boucles، بصح معليش، مادام ما حلناش هاديك la boucle، donc غادي نستعملو غير scanf directement. Donc pourcentage f، نعطوها قيمة لل x تاعنا، donc نديرو l'adresse de x point virgule، نديرو scanf n تاعنا pourcentage d l'adresse de n point virgule. Voilà. هنا اش قلنا؟ قلنا x à la puissance n شا هي؟ هي x fois x fois x fois x n fois. Donc x chapeau n تساوي x x fois x fois x fois x، combien de fois؟ N fois. Voilà. معناها غادي نديكلاري une autre variable نسميها puissance. Puissance، هاد la variable تاعي اللي غادي نحسب فيها la puissance تاعي. واش غادي ندير انايا؟ نعطيها une valeur initiale، puissance reçoit 1، مادام غادي نحسب فيها les multiplications تاع x. بعد غادي ندير pour i reçoit 1 حتى لوين؟ حتى ال n تاعي inférieur ou égal à n، ونديرو i plus plus. لداخل اش غادي نديرو؟ في ال for تاعنا، voilà، واش غادي ندير هنايا؟ غندير puissance reçoit القيمة القديمة تاع puissance، donc puissance reçoit puissance fois x à chaque fois point virgule. Imaginez هنايا دروك صاي كملت ال programme تاعي، donc printf pourcentage f la puissance تاعي virgule puissance. هذا هو ال programme تاعي. Imaginez هنايا في هذه الحالة عندنا 10 à la puissance 3، donc مادام درنا x تاعنا راها 10 وال n تاعنا راها 3، نجيو هنا puissance نعطوها 1 ونبداو pour i reçoit 1 حتى ل 3، هنا نديرو i plus plus. الحمد لله. Donc نديرو i plus plus، puissance reçoit puissance fois x. القيمة الأولى تاع puissance كانت 1، ضربناها في 10، حطينا résultat في puissance. نعاودو ندورو deuxième fois، puissance راه فيها القيمة تاع x، نبدو هذيك القيمة تاع x نضربوها في x اللي هي x carré، نحطوها في puissance. نعاودو ندورو troisième fois، puissance راه فيها x carré، نضربوها في x تعطينا القيمة تاع x à la puissance 3، تحطها هنا في la puissance. Ça y est، كملنا مع la boucle تاعنا، نخرجو نافيشو résultat، نديرو l'exécution تاع هذا ال programme. هاي ال programme تاعنا. Donc هنايا نديرو par exemple ال x، قيمة تاع x هي 10 و la valeur تاع ال n هي 3، المهم يعطينا 1000. ها ولا affiche هنا 1000 en type entier. هنايا باش نافيشو ما نافيش les valeurs اللي يجيو بعد ال virgule، نجمو نديرو point 2. نعاودو نديرو exécution من جديد، 5 à la puissance 3 هي 125، donc نديرو 5 3، affiche لنا 125. C'est bon. Voilà. Donc الا فهمتو هاد l'exercice، ها هو la solution تاعه، c'est bon. الا فهمنا هاد l'exercice، نروحو نشوفو دروك un exercice اللي يجي كيفاه presque. حسبنا x à la puissance 3. شوفو deuxième exercice، يحسب لنا un programme اللي يحسب لنا la somme de 1 à n، 1 plus 2 plus 3 حتى ال n. نعطيو حنا القيمة تاع ال n، هو يحسب لنا la somme de 1 à n. Donc شنو غادي ندير؟ نقلع كاع هادو، نديكلاري le compteur تاعي، نديكلاري ال n اللي غادي يعطيها l'utilisateur، ونديكلاري la somme اللي غادي نحسب فيها. Voilà. ندير scanf n اللي غادي يعطيها لي l'utilisateur، plutôt pourcentage d l'adresse de n point virgule. نبداو دروك for i reçoit 1 point virgule i inférieur ou égal à n point virgule i plus plus. شنو غادي ندير هنايا؟ غادي ندير somme reçoit القيمة القديمة تاع somme اللي هي غادي نحسب فيها plus ال i تاعنا. وال i غادي تدي القيم من 1 حتى ل n. يعني الاولى la somme تاعي نعطيها قيمه ابتدائيه اللي هي 0، وغادي شي يدير هو à chaque fois غادي يبدا يزيد la somme غادي يزيد لها القيمه تاع i. الاولى somme كانت 0، يزيد لها القيمه تاع i اللي هي 1، كنا عارفينها قبيله déjà القيمه تاع i. بعد الزوجه i تولي 2، نزيدوها la somme، i من بعد تولي 3، نزيدوها la somme، ainsi de suite. تنافيشو ال programme تاعنا، تنكملو la boucle تاعنا plutôt. Voilà، وهنايا غادي نافيشو القيمه تاع somme. C'est bon، نديرو l'exécution تاع ال programme تاعنا، نعطيو القيمه تاع n par exemple égal 5، ها افشلنا 15. كان تفيريفوها تلقاوها بلي correcte. الا فهمتو هاد les exemples، شوفوا لنا، essayez تحلوا لنا هذا. ديرو pause على هادو les trois sommes: S soit x plus x carré plus x à la puissance 3 plus x à la puissance n. من بعد deuxième، S soit 1 plus x sur 1 factoriel plus x à la puissance 2 sur 2 factoriel حتى x à la puissance n sur n factoriel. صحيح، هذا راحت عيان. ال S بعد عندنا S soit moins 1 plus x sur 2 moins x carré sur 3. هنا راك تشوف بلي كي تكون عندنا ال x pair يكون عندنا moins، كي يكون عندنا ال i plutôt pair، x à la puissance عدد زوجي تكون moins، كي تكون x à la puissance عدد فردي تكون plus. سيديروا لنا هادو، نحبسوا la prochaine fois ان شاء الله، نعاودو la prochaine fois ان شاء الله.